kragipa ia meeting-ko de·onggipa chairman aro na·simangni gitcham MDC Dedokma, mandera·ako man·na kragipa an·chingni Meghalaya Assembly-ni Speaker aro an·chingni North Tura Constituency-ni MLA Mr. Thomas A. Sangma aro bini ka·sabegipa mande, ade nokni ma·gipa. Mandera·ako man·na kragipa ino da·al NPP-ni dingtang dingtang gadango kam ka·enggipa, angni baksa dongenggipa angni ka·ringskarang, district-ni president Mr. J.D. Sangma, aro dingtang dingtang dilgiparang Mr. Matthias N. Marak, jean district-ni secretary ong·enga, gitcham MDC Mr. Goera R. Marak, aro ino dongpaenggipa Gambegre aro Wilwilao ino dongenggipa nokmarang, angni ka·sara ma·aparang, songko nokko dilgipa, aro pilak angni ripengrang, aro dingtangmancha angni baksa da·al re·baenggipa, me·chikma dolko dilenggipa, Women's Wing-ni dilgiparang, Youth-ni dilgiparang, aro pilak ripengrang, aro dingtangmancha angni ka·sabegipa ma·gipa, bia be·enni an·sengjaniko man·enga, indiba da·al ka·sabee chakchike angni baksa angni campaign-o dongpaenga, uni gimin angni gisik ka·tong gimikchi anga bikoba mitelna sika. Ripengrang, anga bang·e agana nangnikjaenga, maina da·sio an·chingni dilgiparang bilongen name ia election-ni bidingo aro ia meeting-ni miksongani gimin aganaha. Anga skanggipade Nokgipa Isolko mitelna sika, maina ia cholko angna Nokgipa on·enga ine anga bebe ra·a. Angade ia meeting-o dongpani gita mamungba miksongani dongjachim, indiba an·chingni Honorable Speaker-ni da·al Gambegre-o program donga ine knani gimin, angaba da·al gipin biapo program dongjani gimin somoiko angaba jakkalna sikaha. Aro kakketko agana ong·ode anga Garo Hills-ni dingtang dingtang constituency-rangchi wenaha. Dingtang dingtang an·chingni block-ni, NPP block-ni dilgiparangko grongaha. Indiba Gambegre-ni block-ni meeting-rangko ong·atna man·kujaenga. Uni gimin anga chanchiaha, ia namgipa chol angaba an·chingni Gambegre block-ni dilgiparangkoba grongna gita man·gen. Aro dingtangmancha na·simangkoba anga grongna gita cholko man·gen ine chanchiemingna angni meeting ong·paja ong·oba anga ia cholko ra·emingna an·chingni Honorable, an·chingni ka·sabegipa Assembly-ni Speaker-ming re·bapaaha. Anga dingtangmancha biko mitelna sika, maina biaban mijao mamang kangkare sana, kangkareo biji su·a, aro bia be·en an·sengjaengachim, indiba an·chingni party-na ka·sae, aro dingtangmancha na·simangni candidate ong·e, angnaba support ka·e, ia meeting-rangko ong·atenga. Bia dingtang dingtang biaprangchi ia anti gimik i·anggen, aro NPP-ni election-o bakko ra·gen, ba NPP anga candidate ong·emingna, angna support ka·emingna, dingtang dingtang biaprango campaign-rangko ka·gen. Anga da·al bang·e agana nangnikjaenga, maina an·chingni dilgiparang, an·chingni former MDC, an·chingni former, sorry, an·chingni former MDC, an·chingni sitting assembly-ni speaker, aro songni gita nokmaba kan·dike aganaha, aro an·chingni chairman-ba na·simangni ex MDC ong·emingna kattarangko aganaha. Gimin anga bang·ede agana nangnikja ripengrang. Indiba na·simang sakantian ma·sia ia bilongen an·chingna gamchatbegipa election ong·a. Bebean mija bilsi mamang an·chingni MLA election ong·aha. Aro ua election-o Gambegre constituency-ode NPP amjaha. Indiba an·chingni NPP party-an sorkariko rikaha. Aro da·al skotongo dongeming an·chingni Honorable Chief Minister ia state-o namnamgipa development-rangko ra·bae on·enga. Na·simang sakantian Turaoni sepanggipa biap ong·ani gimin Turachi re·rongenggen, nikenggen, Tura da·al bilongen dingtangaha. Turao da·al namnamgipa ramarang, gittim antio ramarang dongaha. Tura Beautification Project-o da·al Turani street light-rangko nikna gita man·gen, walking path-rangko nikna gita man·gen. Aro namnamgipa stadium-ko an·ching Turao aro Turasan ong·ja indiba Garo Hills gimikko nikna gita man·enga. Ia gimikan an·chingni ka·sabegipa Chief Minister-ni leadership-o da·al Meghalaya-o an·ching nikna gita man·enga. Biming baksa kam ka·enggipa, biko dakchakenggipa, namnamgipa minister-rang donga. Namnamgipa MLA-rang donga, namnamgipa MDCs donga. Bebean an·chingni ka·sabegipa Chief Minister an·chingna ka·sae on·engaha. Aro anga iakoba aganna sikenga. An·ching da·al Gambegrio gipin party-ni MLA ong·a. Indiba maming saloba Gambegriko an·chingni Honorable Chief Minister galchipja. Bini man·a dipet na·simangna bia kamrangko dake on·enga. Na·simangni candidate Pa Rakesh A Sangma, dingtang dingtang kamrangko na·simangni palo Gambegrina dabienga. Indiba haida MLA ong·a ong·ode, aroba nambate kamrangko ka·angna man·genchim. Da·sio an·chingni Honorable Speaker aganenga, ia da·al an·chingni ia bajaro, ino asonggipa biap, iade community hall gita ong·enga. Indiba tin-rangan gimikan nosto ong·manaha. MLA-rang sakantian an·tangtangni constituency-na tin mamung on·a ripengrang. Na·simangni MLA namprete ia biaprangko taridapna gita man·genchim bia ska ong·ode. Unigimin ripengrang an·ching ia someo basitaina gita nangenga. MP election da·o sepangaha. April-ni 19 tariko an·ching vote-ko on·gen. Aro anga iakoba janapna sikenga. Bebean MLA election-de an·sengbata manderang an·tangtangni candidate-na chakemingna bilongen krenge campaign-rangkoba ka·a, meeting-rangba ong·bata, aro meeting-rangba gittim antio ba polling station antio ong·atronga. Indiba MP election-ode, maina Garo Hills gimikni ia election ong·anigimin, MP election-ode gittim antio ba every polling station-ode re·eming candidate kamrangko ka·na gita man·ja. Indiba da·alo, angni palo, chingni party-ni dilgiparang i·anggen, chingni party-ni dingtang dingtang block-ni dilgiparang na·simangchi i·angeming, election-ni bidingo na·simangming golpo ka·gen aro an·chingni party NPP-na kamko ka·na gita na·simangko didigen. Unigimin angaban na·simangko mol·molna sikenga. Ia election bilongen gamchata, maina nakple an·senggipa election ong·ja ong·oba, ia election-de an·chingni jatni election ong·a. An·chingni A·chik a·songni palo sawa Delhi-chi re·emingna an·tangni ku·rangko Delhi on·gen. Iako an·ching basienga. Anga changgipa sakgipa ong·a ine anga an·tangko aganjaenga. Indiba Nokgipani ka·sachi da·al Delhi-o anga term gittamni gita dongna gita cholko man·aha. Aro gimikan angko PA Sangmani demechik ine ma·sia. Je kamko dakna, je kamko dabina anga i·angoba manderang angni pagipani gimin angkoba mande ra·a. Da·al an·chingni state-o dingtang dingtang development-rangko an·chingni Honorable Chief Minister, an·chingni minister-rang dabienga. Jensalo angkoba nangnika, angaba i·angchapemingna department-rango, minister-rango, Prime Minister-rango an·chingni Garo Hills-na dabironga. Unigimin angni mol·molanide iasan ong·aigen ripengrang. Na·simang krae nika ong·ode, namnika ong·ode, re·baenggipa April-ni 19 tariko na·simangni gamchatbegipa vote-ko angna on·pachina ine anga na·simang sakantiko mol·molna sika. Bebean MLA election-o Gambegrio chinga cherongja. Indiba MP election-o Gambegrini manderang maming saloba chingko galja. Chinga Gambegrio namgipa vote-chi cheronga. Mija term-oba gnigipa highest vote Gambegri chingna on·a. Unigimin anga Gambegrini manderangna bilongen ka·sa aro na·simangko anga mitela. Aro iakoba anga janapna sikenga. Jensalo MP scheme-rang sokba, unode angni man·a dipet anga Gambegrina bang·e tangkarangko tikatna jotton ka·a. Maina anga ma·sia na·simango MLA dongja, anga sao pangchakna man·gen. Unigimin jensalo na·simangoni MP scheme-na dabia, unode angni man·a dipet anga Gambegri area-na aro chingna ka·saani giminba dingtangmancha MP scheme-rangko chame on·na donga. Da·al ino ma·giparang bang·a. Unigimin anga dingtangmancha ma·giparangkoba mol·molna sikenga. Na·simang bilongen gisik nange kamrangko ka·enga. Na·simang nokdangrangko chalaenga. Aro na·simang sakantian ma·sia me·chik ong·e aro dingtang dingtang kamrangko apsan somoi ka·o baita neng·nikaniko man·a. Na·simang sakantian ma·sia. Aro iako namdapatna, na·simangni neng·nikaniko komiatna, an·chingni Honorable aro an·chingni ka·sabegipa Chief Minister ma·giparangna dingtangmancha scheme-rangko ra·bae on·engaha. Na·simang Focus Plus, Focus aro CM Elevate ia gimik program-ni gimin knaengen. Gambegre area-oba ma·gipa dolrang, self help group-rang bilongen bang·e benefit-rangko man·aha. Aro an·ching statistics-ko niata ong·ode, 60% beneficiary-rang, 60% beneficiary an·chingni Focus aro CM Elevate program-ode ma·gipa dolrangan ong·a. Uni gimin an·chingni CM dingtangmancha ma·gipa dolrangna tangka paisachi aro dingtang dingtang scheme-rangchi dakchakaniko on·enga. Na·song an·tangtangni business-rangko a·bachengna gita man·gen. An·tangtang na·song tangkarang dongemingna nokdangrangko chalaina, nokdangrangko nirokna gita, simsakna gita man·gen. Iako miksonge an·chingni ka·sabegipa Chief Minister kamrangko ka·enga. Anga angni gisik ka·tong gimikchi biko mitelna sika. Maina ia sorkari, an·chingni NPP-ni sorkari, bilongen krenge ma·gipa dolna kamrangko ka·enga. Iamina anga ma·giparangko mitelna sika aro na·simang sakantiko ku·mongna sikenga. Angaba da·al me·chik ong·e MP-na chakataienga. Na·simang namnika ong·ode, da·o re·baenggipa election-o angko dakchakbo ine na·simang sakantiko anga mol·molna sikenga. Aro angni man·a dipet, da·o re·baenggipa somoio MP man·oba, man·jaoba, anga na·simangna dangdike on·angkugen, iakoba anga aganna sikenga. Igimin iako agane, angni agananikoba inon matchotatgen. Na·simang sakantini tom·tome knatimanina mitela. Kema ka·bo, chinga da·al chair-rang chu·ongjaha, bang·a manderang da·al chadenge ia meeting-o bakko ra·panigimin. Unaba anga na·simang sakantiko mitelna sika, aro angni agananikoba inon matchotatgen. Na·simang sakantina Nokgipa bang·bea patianiko on·china, angni sika, angni bi·a. A·chik a·song, tangmangchina, pilakkon mitela.